Undangan nih, gitu ya. Lu ngajak siapa lu? Ngajak lu berdua. Yuk, gimana? Undangan apaan, weh? Undangan lebaran, makan-makan rumah Pia. Hah? Makan-makan. Emang ada apa? Emaknya sih nyiapin makanan lah lebaran. Gimana tuh? Dia mah kadang-kadang suka bohong, men. Coba lihat. Bener nggak Maya Fia yang undang? Lihat nih, kalau nggak percaya tuh HP gua. HP pada retak begitu. Nggak masalah lah HP mah ya kan, retak juga. Bener nggak? AA, sini ke rumah. Set. Pada marah. Nah, mantap kan. Set, kunyuk, Udah ya, panggil berangkat, AA. udah, ayo berangkat, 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 berangkat. Gua bawa gitar ya. Oh, bawa, Gua bawa, anak bawa. band, men. Udah, Eh, Met, padam, Met. ayo, ayo, ayo. Nih, di rumah Mbak Pia udah disiapin makanan yang enak-enak. Emang ada daging apa sih, Bay? Daging kebok, pepes, tai babal, pecak Yang ngomongin lindung. makanan Busrek dah lu. Udah, yang penting perut kenyang. Ngomongin makanan mulu. Liwat lebaran. Orang-orang mah yang punya saudara banyak nih di Sabah. Lu boro-boro. Satu orang juga gak ada yang nyapa gua. Ini masih jauh rumahnya nih. Tambah berat, Bay. Woi. Padang. Ih, kita mesti copi. Ye, gimana ye? Apa? Mau parok mana lo? Kasih tahu jangan. Gua mau madang, Woi, Jap. gua mau ke rumah si Pia, ada undangan, tapi lu jangan ikut ah, jangan Hah? ikut, jangan ikut lu. Madang. Jangan ikut tuh cuma. Lu jangan ikut. Jangan Ya. ikut lu. Mandi dulu. Iya, mandi dulu, segala macem lah. Di sono mandi. Emang biar kata setahun sekali juga kudu mandi atuh, Job. Bau Iya, bener. yang namanya Bau lebaran. Lu mandi dulu, Jangan mandi dulu. begitu orang mah, gua udah bareng-bareng. Mandi dulu, mandi lah. Bodoh amat. Jadi manusia mah. Bodoh amat. Sial banget bocah. Mentang-mentang pakaiannya berbagus. Gua kayak gini, gua dibilang bau. Semua orang sama. Yang penting amal perbuatan kalau di mata Tuhan. Awas lo, gue ikutin lu ngek lo. Gua gulung sama gua. Jangan kata orang tiga, orang 10 gua gulung sama gua. Padang, Bay. Udah pasti Bener, lah. ya. Perut kenyang, Bro, ya kan? Di rumah Pia mah udah mantep lah pokoknya. Woi, lu ngina gua tadi ya? Aduh. Aduh. Pulang gua apa lu Jo lu? Kabur gua. Wah, nggak bener lu, Jo, Lu lu. ngina gua sih tadi ya? Hah? Lu berani sama gua? Ya, lu. Jangan kayak Lu, begitu, lu. Jo. Siapa lu? Met, met, tolong met kacamata, met, kacamata, met. Kacamata, buset lu. Buset, sial banget Jo lu. Set lu. Ini mah habis urusannya si Kobay sama si Kemet. Aduh, set. Jopi kan juga ya. Wih. Bye, Met. Sorry ya, gua udah bisa nolongin. Pada bengep gua juga ini. Ke rumah si Pia langsung ah duluan. Aduh. Ayo. Ayo. Oh, oh. Makanya macam-macam aku lo, ha? Pergi orang lo. Gua habisin nih. Met, Pergi. Met, met, ayo, met, kita pergi, met, met, Pergi lu. met, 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 Hah? met, met, biarin, met, dia Ayo pergi. Lu bilang sama teman-teman lu, kalau perlu bapak lu suruh kemari, gua gulung sama gua. Jangan sekali-kali menghina orang lo. Jangan lihat dari sisi luarnya. Sial lo. Ini Ros biar. Mengapa lu nge? Itu Assalamualaikum. Waalaikumsalam, itu lu kenapa kalau bawa keluar begitu? Diajar Jopi, Ujero. Masalahnya? Ceritanya panjang. Oh, ini bocah dua lagi no masih digulung sama dia. Si Si Kemet sama si Kobay. Waduh. Aduh. Makanya suka macem-macem masih Jopi mah. Si Pia mana? Ah, lu sempet-sempetnya mau ke babak belur nyusahin anak gua lu. Belum lebaran sama dia. Ya udah ntar gua panggil. Ya, ada si Ibongnya nih. Gua mau istirahat dulu lah. Ya. Si Kemet sama si Kobay gimana nasibnya ya? Ya. Si Ibongnya itu mukanya babak belur nanya lu lah. Coba lu temuin dia lah. Iya, iya. Ah, Di mana? Di luar? luar, di luar. Mana? Buset dah. Ngapain? Tumben amat kesini. Ini tadi diundang sama si Kobay, minal aidin wal faizin. Oh iya, minal aidin. Itu mau ngapa muka? Isa itu makin jelek lagi. Digebukin. Sama si Jopi no jalan. Tahu no, bagaimana nasibnya sama si Kemet sama si Kobay? Sama digebukin sama Jopi. Ini aja gue bengep tuh. Lagian juga tumben benar kesini. Tadi kan diundang sama si Kobay. Pia kan sama Kobay doang. Apa sih ngabarinya? Ya, tadi kalau nggak dijegat sama si Jopi mah bisa bareng-bareng mari. Ih, terus kemana ini orangnya? No, lagi digulung sama Jopi. Lu mah enak baik, Bang, tonjok mukanya doang. Lu, Met, enak dari mana? Tuh, lu lihat, Met, lihat sama biru begini. Set si Jopi Buset. ampak juga tonjokannya. Wah, si Bongen udah di sono. Ya, Coba. haus bener ini, aduh. Ntar aja sekalian ya. Sabar ya. Ilah, tega. Lah, oh ini si Kobai nggak bunuh. Mukanya bonyok. Bisa si Kemet, mikiran bengkak gitu. Ditonjok kali perutnya sama Jopi. Woi, sini woi. Ih. Met, bye. Kagak ngapa-ngapa lu. Astagfirullah. Mikiran bengkak lu, Met. Aduh, ampun. Set, bye. Bengkak perumahannya. Pi, kalau izin ya, maaf ya. Pi, ah ngajak temen nih tadi. Perut abang ketonjok, Pi. Lu si Bay, ngomong dia bau. Ih, kenapa lu nyalain gua? Tapi nggak menutup kemungkinan sih emang dia bau. Ya emang jelas lah emang dia bau. Jadi kayak gini aja, Nge. Kalau emang bener dia bau, ya biarin aja ajak. Itu makannya misah di mana? Di mana kayak di lampingan. Oh, di kebon bagusnya ya. Udah tuh ih, jangan kayak gitu, kasihan tahu Bang Jopi juga kan manusia. Ngapain Bye, lu? Met, no. Perut gua enak banget ini. Kan temen lo itu. Ada makanan pisan lagi. Penasaran gua sama tuh bocah. Kalau perlu ke RT-nya gua gulung sama gua. Kalau bocahnya masih begitu. Wah, ternyata di situ lo. Masih penasaran sama lo, gulung lagi lo. Ay, si Jopi. Ampun, Gelengan di sini lo. Ngapain lu, lu? Tadi ngatain gua ya? Hah? Jok, jok, udah tuh. Ih, ini rumah penjara ini nih. Terima, jauh ini ada cewek, jauh. Ya, Gua lagi. Kaget Jok ini. Lebaran Jok. Ya, jangan sampai tuh. Udah. Ih, apa ini? Penjara nih. Penjara sama gua lo. Lu ganggu gua tidur aja nih. Saya Bang Jopi yang ngikutin terus dari tadi. Des, ada apa? Lebaran dulu. Pusing gua ini. Mengapa? Nih, rusuh nih. Rusuh, Be. Ngeganggu gua lagi tidur aja lo. Jopi tadi ngegebukin kita di jalan tuh, muka kita juga. Terus, apa masalahnya lu bisa digebukin begini? Kita diundang sama si Pia. Terus? Tadi kemari ketemu dia, saya nggak ajak. Terus? Malas ngajak dia, orang badan juga bau no, lihat be. Makanya nih, nggak boleh begitu lo. Dia juga makhluk Si Allah. Bonge nih yang meramah. Ih, apaan lu? Lu kemet. Loh, Si Jopi Lu tuh nyalain saya. anak sadis dia mah, walaupun sadis tapi hatinya pink dia mah. Ay, pink. Ya, sekarang jadi gimana? Saya mau mau lah kalau makan dekat Dia dia. yang nyembelin gua nih, tiga nih. Begini, lu sekarang mau maafin dia nggak? Hah? Sama lu mau saya maafin. Ini masih lebaran nih, lebaran Lebaran pertama. pertama, Jok. Maafin ya. Ya, maafin. Udah lebih. Tapi jangan lagi ya. Iya. Iya, Gua maafin. mau gua minta maaf ya, lu tadi gua tinjuin semua muka lu. Udah, Ya, urusannya udah nih. Enak gua menang banyak ngejokin gua. Ya. Ya. Udah, jangan banyak-banyak kaya lo pada. Udah maafin. Lo urusannya Maafin. gimana jadinya? Udah. Udah minta maaf, bukuin lagi lu sama gua. Ih, Udah. ih. Jangan. Emosi mulu orangnya. Elunya lagi mangkran banget, udah salaman. Udah salaman dah. Udah salaman dong juga lu, atau TV sama tangan lu. Udah. Mengganggu gua aja lo. Sial banget bocah. Kalau gua dibilang bau. Di sono dihina, di sini dihina gua. Kurang. Gua ya? Gua ngapjok. Kan biar kacamata lu kelihatan.